Саха сирин нэһилиэнньэтин олоҕо туруктаах буолуохтаах. Бүгүн Ил Дархан республика төрүттэммитэ 100 сылын бэлиэтиир тэрээһиҥҥэ бэлэмнэнии тула мунньаҕы ыытта. Манна этиллибитинэн, былаан барылын Уһук Илин регион сайдыытыгар министерство, Россия культураҕа итиэннэ экономикаҕа, үпкэ министерстволара Саха сирин ситэриилээх былааһын кыттыһан оҥороллор. Бырайыакка 2022 сылга диэри туох үлэ барыахтааҕа ыйыллар, ол иитинэн үбүлүөйдээх даатаны көрсө республикаҕа регионнааҕы валовай бородуукта кээмэйэ биир киһиэхэ 1 миллион солкуобайга. Итинтэн ураты нэһилиэнньэ ахсаана 1 миллион киһиэхэ диэри тиийэрэ ситиһиллиэхтээх. Маны таһынан 100 социальнай суолталаах объект тутуллуохтаах, 100 общественнай көҕүлээһин барыла олохтонуохтаах. Маныаха дойду премьер-министрэ Дьокуускайга рабочай сырыынан кэлэ сылдьан, Саха сирэ тэтимнээхтик сайдар программатын ылынар туһунан дьаһала улахан суолталаах. Итиннэ олоҕуран бу тэрээһиннэргэ анаан эбии федеральнай үп көрүллүөхтээх. Егор Борисов бу улахан хабааннаах үлэ түмүгэ суолталаах сыаннастар олохтуурун таһынан сүрүннээн дьон туруктаах олоҕор көстүөхтээх диэн эттэ. Мин бэйэм лично саныыбын, бу 100 сыллаах үбүлүөйү көрсө көрсөргө ити үтүө дьыала диэн улахан хамнааһыны биһиги республикабыт тутааччылара, олохтоохторо олус диэн өрө көтөҕүллэн, сөпкө өйдөөн ити үтүө дьыала республикаҕа «Моя Якутия 21 век» диэн хамнааһын ону киллэриэххэ наада диибин уонна бэйэм ити «Земля Олонхо» диэн улахан проегы 100 объектов навстречу столетию республики диэҥҥэ киллэриэхпин баҕарабын ити быһыытынан.